Bonjour et bienvenue à Bulle de Forêt. On tenait à faire un coucou à Léonie, Julia et Rose pour les remercier de prendre si bien soin de l'arbre sans nom. Pour ça, une petite lecture au Kamishibai sur le thème de la pluie. Allez, C'est parti. c'est parti. Souvenez-vous, vous qui connaissez bien l'histoire de l'arbre sans nom. Une question restée sans réponse dans la chambre de Capucine. De quoi rêve la forêt? Comme promis, l'histoire qui doit être contée s'achemine. Elle s'appelle « Écoute la pluie chanter ». Je suis un arbre, et comme tous les arbres, je ne peux me déplacer. Je grandis là, enfoui, caché au cœur de la forêt, d'où je perçois le moindre son, le moindre souffle furtif, calme, patient et attentif. Le vent pousse la pluie qui murmure des secrets aux arbres assoupis. Plic-ploc, plic-ploc. La pluie chante sur mes branches, Plic-ploc, plic-ploc. la pluie chante sur mes feuilles. Elle chante de sa voix si fragile. J'écoute en voyageur immobile. La pluie chante pour qui sait écouter, nous transportant sur le monde et son immensité. Plic-ploc. La pluie me parle d'un animal si gros, si grand, qu'il lui faut pour nager tout un océan. L'eau multitude soulève l'énorme créature et l'emporte dans une danse salée vers les profondeurs et leurs secrets. À la surface, des oiseaux dodus comme des graines nagent, pêchent et marchent avec peine sur leurs îles faites de glace. Ils envient les plongeurs volants, qu'ils tourbillonnent, fusent et brisent l'étendue bleue, caquetant, se chamaillant, ignorant tout des oies qui passent au-dessus d'eux. Plic-ploc. La pluie me parle des plus hautes montagnes, de ces géants de pierre dont les rêves l'accompagnent. De leurs pensées légères qui doucement s'éloignent. Cette brume rêveuse, cette rivière flottante, après avoir survolé les monts enneigés, se jette sur le sol en gouttes turbulentes avec l'ambition généreuse de nourrir les forêts. Les feuillus, toutes branches tendues, accueillent la pluie. Et propose un abri aux singes farceurs qui hurlent leurs blagues et leurs folies aux oiseaux coquets couleur de fleurs. Plic. Ne faites plus un bruit, ne bougez plus une brindille. L'ours domine son territoire du haut de son perchoir. Il sent la tempête qui approche. Qui gonfle, gonfle, gonfle sur la mer et qui tord les cumulus intimidés, réveille la vague solitaire, charge l'air d'électricité. Puis déchire le ciel en mille lumières éclatantes, telle une toile d'araignée. Bousculant le rythme installé, imposant sa musique rythmée et ses pétarades puissantes. Plic-ploc. La pluie me parle d'un endroit où elle ne va presque jamais. Où l'eau se pose sans en avoir l'air, au creux des dunes étonnées, comme si elle n'avait rien à y faire. Où l'eau reste à ce point cachée que les arbres dans leurs troncs doivent la conserver. Alors ils grossissent, et grandissent, et grossissent encore, protégeant leur trésor. Oui, l'eau est un trésor qui déplaît parfois aux adultes tête baissée, tandis que les enfants y voient des gouttes d'or jouant à s'éclabousser. Mon ami l'oiseau chante le soleil revenu. À ce chant, la forêt est suspendue, soudain rappelée à la réalité, éveillée d'un songe coloré. Il me faudra attendre la prochaine averse pour voyager. Car la pluie vient de cesser.